Gurmí Magda Coleman seo gan sin fáilte eis go túsáite an seo a radio na Gaeltachta. Agus a lochlan an seileh dína cuichonna séigs mé síosteachtacht nó driscoil bhfuil tá panel an lúnos mechor agus neart gohfuil in na phléileh a chu dús go hána hapig formar nóta anías i más go riomhfuiste maidin. Well, túir chumén panel in atnadíomh go buinte seo a siú fethe fáda go leir. Lumas just a stúdio an seo tá Fergus Keane indaltar carta agus gun an ord a bhíad fáil drot. Too good. Agus tá an Dr. Bríd na Cras dar ag glas an sinóide lum chuma fáil drot a read. Gur mágad Angus. Agus is stúdio chucí tá Aoife Granville leachtar be leidir sa chláiste na hoscail a Kirkig agus bád na chóirle a líon do bhíad fáilte Aoife. Gur mágad consantir. Gur brainis gur mágad. Aoife, beidir go snáin lása ar an gcéadú síos cad cheaptú fin méid bhíal rá ag nóachtar an sin mar a bhínig Harry McGeeún an sin. Yeah, well, fáil tím rimis an rátas is dócha is dachar do le héid a bheith cuiinehar, a le héidí van der Leyen a kaint amach mar sin. Cur sé úntas arm, actually. Agus is léir go bhfuil na tíortha an Gearmán agus mar sin da beidir reinach an túrim sin a bhí atá ag van der Leyen ach vís mí compórdach leis agus ní dólam go léiríonn sé an darcha há ann a generál ho héh na hórpada agus rud an mí profisiúnta ba hé agus dain séir chomá tá mí de cloisián chud caint ó folatóiris in Israel mar hapla fé láthair agus caint sais muínach dain séirich a bharhamtá ann agus éonrad rátas sais láidir mar sin ar nósan cad a dúirt van der Leyen an son like ní dhéana sé an bhahas ní bharham agus fáiltíim rimis an rátas ó bhaicildí socha agus stólim go bháiltóch annachchud éannig leis an rátas san. Fergus Keane an bhfuil ní é seanna chéadú nó beidir an chuigúthir go thug an tuachtar an ráite sach láidir sach a raibh baint go smeorga le cuasaí polítíochta le cuasaí ratha an bhfuil sé róbhéh a scuilte marúchtú an ar chóirúachtar an airnach a bheith itlacha seasamh mar seo? Yeah, ní dólam gur cór, ní dólam gur cór don uachtarán a bheith play cuasaí politúla agus bíonn sé gcónaí agus tá is gom ghfuil lán simige san ábhar seo nuair a bhí sé mar Aristáid mar hampla ach inis ní politóra, well, ní cór gur politór atá ann ach agus faoin taoiseach agus an táneiste nó rudí seo a phlé agus an press writers a thuirt amach agus ní cór go mbeadh sé i mthróimse. Cail ceap dus a bhí sin a read. Nar how muintir na héireann an tuachtar an Hamas an bhfuil rólan dó a bheith ag cainte rudí a bheith beidir beag níon dacart an taoiseach an táiste bheith caintear. Yeah, ní aontíim le Fergus an sin, aontíim le Aoife. Chur an fáilte ribh an ráiteas a thug sé amach. Tá sé deacar an ról atá aige ag tá ról morálach aige. Agus is tá na rudaí i Gaza có fásach faoi láthair ba códó gach aine bheith in áid na rudaí atá arsúil an sin agus ba cór de gach aine garán a dhéanamh faoi na rudaí an sin agus faoi Mean-Oirthir Ursula von der Leyen. Bhí si taobhistí de teorann a ról. Tá an ról ag an comisiún an cóla comisiún na Haontas Eorpach seasamh a dhéanamh nó policy a dhéanamh faoi cuasaí taobh muoi don Eorp. Agus ní raibh sé de ceart ag Ursula von der Leyen an na rudaí a dúirt si a dhéann. Tá gach ceart ag Israel a tír agus a Séránnaí a cosint. Tá gach ceart ag agus bhí an ionsaí a bhí ag Hamas cad a bhí siad ag smuoineh faoi bhí ní raibh ach ceist ein ceist ach go mbeidh Israel ag ionsaí ar na gná muintir an cosmuintir Gaza go láidir. Agus níl ein meas ag an Stát Israel ar an tlí idirnáisiúnta agus an céad lá a bhanú an Stát sin bhí pás omláin
déinte ag na tíortha eile mar hampla an Stát Aontaithe agus an Bratan agus golóir tíre eile. Níor dúirt siad fach riamh faoin droch iompar atá ag an Israel in aghaidh na Palestíní ó 7 bliain anois. Agus bíún súla chaibhar an stad rathaid ar nóidtá an seoirindir de Gaza agus négad dúnta fós. Tá treisiú ar an mómáil atá is Jennifer Gaza agus mar chóir mas na ceanníos nuachtain sin déir Netanyahu nach choléon sos cogadh ann hepir iarchtaí chaileoireachta teachtar hocrú a ligachta chabhar déanach dúil teachtas teachta stróice agus scaoile le daine le pasanna achtrúnacha an áite ágáil. Fergus cín ar chóir Israel ionraí Jennifer Gaza fechan le Hamas is grisa. Well, ní féidir le Hamas is grisa, tá sé indéanta. Ní féidir. Cén fá? Well, I mean, is grúpa idir náisiúnta atá agus má héann siad isteach i Gaza agus níor chuig siad fós isteach i Gaza ach má héann siad isteach i Gaza ní bheidh éon seansaá a Hamas is grisa ann mar just tá sé indéanta, really, dhéanamh. De bhí Israel i Gaza go dtí 2005 is tóca agus dág siad agus bhí an bhrúthartha a giúdig féin a bhealach amachchas an tír ag an óm agus is botún mór a bheochán dolisteach ní idir fós an meid siad ag dolisteach níor chuig siad fós ach tá sé indéanta Hamas is grisa is dóianta stocha tá. Cadé? Dóianta stocha. Dóianta, gom na scéal. Ní féidir le dhéanamh tá is drám idir náisiúnta tá siad i Qatar, tá siad i tíre eile. Was a chás sin an meach seamadaachta d'Israel onsa dhéanamh ar Gaza? Bheoch I mthórm sé, ní dhéanamh sé in maithas de Israel nó éon eile really agus bheoch sé sais just déananig sé níos mó dochar ar Israel mar I gcónaí bhíonn sé éasca dul isteach ach bíonn sé níos dacra teacht amach as an tír agus. Well, ar an lábheile Aoife Granville, nach gáda d'Israel dul isteach agus commas onsa Hamas is grisa mar a féidir an tagraíocht héana is grisa agus chomáile sin cámad cuimhnú ar an na géala na daine gág an tatan sicáte gúil an Israel géirí áil arás. Well, Braham anna bhí compórdaachas tuchar méallar bheith caint gur cheart de éine bheith machta stacha dír nu Gaza nu péra dé, tá manna bhí compórdaach lei sin agus ní dólann go nine sé maithas beag na mór gan dat. Ach, is tócha cosúla annach rudí beg sais is tócha géile éigent I gceist ní cheart gomach daoine sais presúnathe ag a Hamas agus mar sin dá. Ach, an mionsa féimar bhí Fergus ará méallar Hamas a scrise tá sé sin sais ní hé go bhfuil sé sinanta ach an rud san nach chuirmacha an go bhfuil den machtasteach a Gaza chun Hamas a supa agus mar sin ní tharló sé sin agus an chur géile an sin masta? Braham agus is gná daoine tá scaunarthe tá a dtírig tethe ó Gaza agus mar sin agus den go bhfuil an ná féidirlótha ag an stop point nu péra ag léfa náfuil sé sin a roscailt agus náfuil a hóhan cúnamh machtasteach nó agus na hóspedéil agus na héanrad atá bun os ciún fé láthair a Gaza scaunríonn sé mé so ní léon maithas le gáilteach as Israel machtasteach an ach tá má se dhéanamh hena hénig an dat. Agus cad fin céad san né nó mar sin géala tá gafa I Gaza fi láthair a cad go chóir dhéanamh fuair siúd mar sin? Well, I mean, be cheart, in an ideal world, right? Any mesúil like a great off and fire fad. I mean, I suppose scuile loha nadir, but nana ní dóling go ninach sé sin difriocht ag go buinte seo. Nadir beidir go bhfuil sé sin sinanta mé sin é sin bheith áráigam. Nadir is sure. A read na crowd hí Aoife de tachtain sin de chuig gohfuil daine sáin an seo. As go leis go fecinn gur céad nóchan ag géal atárán sé ag Israel.
Chóir in Égypt tefiigh go Gaza a scuileisteach sa tír. Deir in Égypt go siad an sásta daoine scuileisteach ach nach an Israel ag ligean dóibh an gredan tú sin? Well, credit Egypt in Israel, the Israel kind of brega le garshaachtan anish agus inniu dúirt an uachtarán na Israel nach raibh ein duine a bhí I Gaza ní míceantach. Na tá leat na daoine faoi 8 bliain déag díos. Sure. Níl ein vóta ann ó 2016. Níl is agam céin sais leanúnachas atá ag Hamas. Agus níl is agan an bhfuil na daoine atá na Israeli atá ag Hamas beo nó marmh. You know, níl ein ólas agan faoi cad atá arsúil an sin. Ba cuarda de Israel iad a ligint, ach an na tá lán faibanna an, níl ein humanitarian assistance ag dul isteach. Níl isce ag aine, níl fuinneamh ag aine, níl bia ag aine. Tá muintir Gaza. Israel ará go sé trísin tuisgus an necteach Níl sin an tuiscint atá agam ón fuinse as an Palestine. Dearann siad nach bhfuil. Beidir go bhfuil an tuisce ratha an ach níl ein fuinneamh an can é a pompáil. Se, nó déad gohfuil an fuinneamh siúlacht nach go an línta tite an cinnáisiún. So, bín cosmuintir an Palestine, bín siad ag fábás nó ag feithimh le bheith a bás. Ba cuarda de Egypt iad a ligint amach agus an cúnamh a chur isteach ag is dóilm go bhfuil agla Egypt gá rudaí. Go mé mar oscailann siad an gata. Beidir go mé lucht in Palestine sa campi an le blianta. Sure. Agus Israel, beidir nach bhfuil Israel in an dáileáil le sin. Ach an dara rud, beidir go bhfuil agla orthú, martá ormse, mar thagan na Israeli isteach I Gaza agus na Palestini catha amach. Bei Gaza ina heileh ag Israel agus ní bei siad tiltnach ligint arás na Palestini. Agus bei níos mó faibanna ag teacht as na cuasaí sin. Mas féidir, sorry, just Bram Hénig le blianta beag an nuas bí me fara rudaí lína bhain le achlí Palestine agus an Palestine ag zéine go bhfuil ein taithí acu bheith fichantar na físeán sin agus den nuacht a taachtamach ó Gaza go lé húl gan bheith cuiinehar rud atá táirlathe le seachtainú mar sin nuas tá sé scanrúil amach samach agus Braham Hénig gur chearcamach níos mó a dhéanamh go hidirnáisiúnta agus daoine a leirtamach cos tá sé just chun sé déistin armagus. Barála marrá freisin, gach éon rud atá déanta ag Israel in aine Palestini. Sin na rudí a bhí déanta an seo an éireann. Na séú agus na seachtú isteag, agus sin an fá a tigammuid cad atá arsúil agus nach bhfuil muid go bhfuil an béim atá leaga Micheál Martin agus Baraka an tlí idirnáisiúnta. Sin an fá tiganmuid an teacht atá ag baint. Fergus cín ra tos sásta leis an slí atá rialtas na hhéirnig ag caint fin céim. Darna siún gur déirdaon se cat bhí an líomhra gur pínas cochitin ar ghear iscus cót go Gaza as bhí sé caint chomá go an cheart agus teí féinna chosantú ansathe ó an tuisce gislamacha draman na frihimítecha ach nach a bhéon cheart a géon tíir le déanach dúla bhrise. An bhfuil an choimhheas ceartá a bhaintach an seo. Is dólam go bhfuil beidir, I mean, ní liscom cad is féidir leis an rialtas í dhéanamh seachas bhís ag smaoinmh níos luatha maiall ar an stair atá going agus dhéan brí tagart don stair sa tíir seo agus tá deascéil is tócha
inis, tá an conra ina an chéasta going, agus tá sé 25 bliain díos inis. Agus bacór beidir gombeoch rá a going an conra sin a thuirt an man in her agus tríal a bhaintas an scéim céine, mar tá I gai rí go mór leis córáint cogadh agus mar sin, agus is bíon a lán caint mail ar réiteach gástáid ach san conra an céasta is réiteach stáit a bháin atá gceist. Tá agus réiteach stáit a bháin nach chu bhíaltas a chuil blianta cafarrá. Sin é ach bhí a lán Cuilantown agus lán Forrégan agus lán Marú agus is ceist a nach raibh freagra le na céta bliana agus tá freagra inis, so tá rólán is tócha leis an sais an próséis sin agus bhí buinte na Americanic leis béidir an próséis sin a thuirt an man agus na principal sin a bhainteach, mar taréis an cogadh seo caithfar go méid próséis siocána ann. Le dollars don gáhéh agus is sais model é an conra an céasta. Tá gach tá sais síl ann, mar tá pártaí Arab is na ceset faoi láthair tá cúpla pártaí Arab san ceset son an Parliament tá san Israel. So tá síl ann don béidir an freagra. agus caithfar an freagra áil iníag an cogadh seo. Ífa Granville beidir go déanana méid a bhí ach leis go nóir agus an sin goríd na ceis níos leitnas a bhí iscuil chághraman seo tá na Palestínige déna cholín nuair agus ceartta cochan batha agus a dalta héin agus an Israeli gan chuma ó bhfuil tá star miltnach fríúdach san órabach go háirthe agus ar fud an da leis na mílte blian agus an géirleanúinte déna gur hiúdig sa dar chugad da mar sin agus a gceart héine go marachtáil agus séir agus siochananta bheithe agus bhechttáin is an an agus caafar marachtáil lei sin caafar teachta choréideach éigen an bhfuil bailach chun an da insin sin an da haí sin a thuirt le chéile. Nó bhfuil sé arthó vinnebeach an drá seo. Bhfuil fé láthair ní dóile go bhfuil míid is braham go bhfuil míid a bhádón áit san is tócha I dtaobh Iosrael agus an Palestín ach bheith fásúil gomach an lás an agus gomach na deisna sin an is tócha. Rud buna spár leis ní léana goin compórdaach le daoine bheith ábharú ar aon taobh, agus na rudí braham, ní é sin é ach tá míid, is tócha an sot tíir seo an dat tá annachchud gonne gomach cléanna éigent gon I dro an Palestín tis gon méid chian míid agus gan dat an startá gon hénig so duine sé sin cíal an méid bhí Alan Shatter rá cúpla lá hin nu Bhí mé déoch an teachcha sin a bhí mé cumardá an áibh sé caiinte ag léirsúin sin in némasam tuairtaíocht d'Israel agus bhí sé rá nach choléon cheart ag éir a bheith gin sin don Israel go gó chuna a go síbhiilta chéine a chosint ó racéidí Hamas. Cad a ceapta héanaí fa frio méid bhíle rága? Well, actually, chuir sé, han sé sais níor dú gur sé caiint méallar for himtí chus a bheith sa tíir se, because ní chuoníos ar sin agus is tócha ní cheart gomach agus bhí cúpla achtar hála dúir dámh imlach líos tócha ag an embasáid agus mar sin agus ní éon tón lei sin a chanúid ach braham héin ní léon rud mar sin fice gom hénig Dave fre méidechas nu éon rud mar sin ach seans go bhfuil sé ann nádar méallar an rud a bhí árá ga rilí is socha go bhfuil sé táta go leabharach daoine amachchan sa Háir Dave ar star hénig agus an taí atá ann leis na céan sa Hamas so duine sé ciú gomach agus is tócha an léh bhí an chatter ná greibh an léirsú bhí an na Palestíne im lá lí gur chuir sé scanir ar dúdig gur daoine dul hart le bratig an PFLP, dine bratig skif le hóí mar tugurathe agus chomáil sin bhí sé caiint faoin gaige choréire is tócha láh na fócií na trochttaí na dathtaí a bhríd nuair a bhí géirleanúnta ana bhar na giúdig ar an mórchríoch. An bhfuil
pointe bailíonn seo ó thaobh an bhfuil sé éasca Géir leanúint na gúdacha ágantar leathtaobh an bhfuil an buil an go sleán nach daoine isteach sa cinás Mean-Oirthir sin. Well, ní dóla méid, ní dóla bhfuil aon frith hébigetus sa tíir seo tuigeann muin sin na hÉireann an difriocht idir an Stát Iosrael agus na gná Júdaí atá an seo. Tá cáirde agam an seo tá in Júdaí agus tuigeann siad an Agus an tá sé nó bh siúdá scéal faoi daoine caithbh go héagsúil mar go gúda géad nó go donna mar go gúda géad. Well, níl si ró feiceach go níl ach drám beag an seo muid agus ag leidú an tamar ar fad hí níos mó Júdaí an seo sa seacadaí nó sa seachtaí. Bhí Alan Shatter a rá mééis amach agus amach buin an trú ráig in éan. Like, is seafóid é sin. Now, níl record bhá agan ó thaobh na Júdaí sa dara cogadh agus ag an am sin. Níl record ní muid is seach ag an am sin. So, you know, tuigim an fáibetá ag bainsil sin. Rud a dúirt an tíir seoir Sam McBride an Ori. We know our history, but we don't know the other person's history. Agus is fáib all-war é sin, tá míhiiscint agan daoine eile mar níl mór an ólas agan faoi a star agus an taithí a bhí acu thna blianta. Fergus cín an mecht tá sa bortha faoi frithimíteach san éireann nó an bhfuil sé fiú ar an radar ag an gná ar nach neamhhiúdach. Mar cámad chuidhnú tá féar na bhaint leis bhí an léisiú bhí las mud an ambasáid Iosrael a chus an bhórthain seo an léisiú pro-Palestínach. Bhí drama áirithe leistíad an drama sin mar rinne ífatagarte a has ar bhláhanna fágad mar choirí cóhrón, choig siad brat Iosraelach. Tá mé hiúdach ar nach tosan nach máach sé sin bugan í bagrach. Béidir se, níl misisiúbór mé ar ach dá maing i mé giúdach, béidir go maing. Agus is beag giúdach atá sa tíir seo mar a luigh bríd a heile tá is beag giúdach atá sa tíir seo san déimre. Ach, formhórnas na daoine a bhíon ar an sráid don na protest seo bíon siad bíon síchána agus bíon siad just bíon an choras déanlach arsúil, bíon siad ag déanana protest agus bíon sé ní bhíon an tribloid an ach bíon mionlach an I gcónaí a déanaan na rudaí cosúla seo ar an dáthebh agus is trúla sin. Agus is struc bheas é. Agus báilm seachta eiscotí chud agus ar gomíon mionlach an na gcónaí tá agan, bhí mé fechan na statisticín seo níos luithe agus lig na fechan na fedlam seachta an bhígiúr ón Anti-Defamation League America. Is fechan na stáit éon Hawaii is art bhfuil pobl mór giúdach. Tháinig fás trocha sé fan géad I rábhas a fihidó ar onsaithe frithimíteacha, onsaithe ar hampel giúdacha, agus sin an cúige fás as I chéile gur hála sé sin. Chun go guring é seo. An bhfuil tá cinna déana Harbh na bhéirfa, an bhfuil agus tá an tradiisiún frithimíteach anna leidir. Mus mín tú sé ar blood libel atá chofád is starna cruíocht atá sé sin an. An bhfuil an buil an na gcónaí go féiteach fua frithimíteach teachtasteach I tacaíocht íospartaí Palestínacha. Is tócha go bhfuil an buil an I gcónaí ach níl faoi láthair déirthing sa tíir seo ar liad. Béidir sa bharachá, má é sin tú le béis Ben Shapiro bíon an tuair me gaibh go bhfuil sé thar fór ach sa tíir seo níl sé an fós. Béidir I gcónaí tá buil ann mar dearm tá mionlach ann I gcónaí ar an dáthebh go bhfuil fua ina chraí agus
gomórmhór I tám I ré cosúla seo. Bhíos actually tebh muid den Israeli embassy agus bhí sé anam mothúchánach na postéirí go léir a léamh maiallar na daoine atá mar hostage I Gaza agus talán Quinley ann agus bláhanna agus bhí sé an mothúchánach so nuair a chloisian tú scéalta maiallar daoine ag scrisa na bláhanna agus mar sin tá cloisian sé dain séach ach faoin látáine a bhean is ní dólam go bhfuil 5 mór a going ó héh rodí go súil sin. Ní dóla mé ach fecem sráidrá muoinis fógraí curtha na lampi le greengraffanna duna daoine as an Israel tá inis I helh Hamas. So ní mé ein fógra faoi Palestine. Well, agus sort of móg bedreigus tá neart eile gáil me féileh tá textíoch tagus seach ó fear le hanam anna os le fad agus a Halloween. Dás mé níos idir agus I dtír an jóor bhíoh gataí an synagogan sin ar oscailt inis tá gata dúbalta agus garda. Is le go fríúdacha saon chuma le frisínacha scumílemat an teachtacht sinna English agus dar nó chuig héanana chuig trí cháirde má tá sé bhí text chu seachugan nó 8 ach RNLG a chuig tústa heachtarachta mas a chuítá tú nó táid a Twitter ag tús áite chumma. Ach glúis mis rá in altar tuairs.caíoneo dúirt suirch ní chéalachair ceanasí tuis mar na gailteachta go míon an rialtas a cahabh le caiintúirí gailige a bhína leir seirbhísí sláinte álas gúil béle a gachaine agus go leor an bhéle dá bhór. Dúirt si gúil aspa tuiscinne ar fád a gceist I gás caiintúirí dúchasacha ar bheag an béle agus ar fáistí atá á dógáil le gailige. Aoife Granville an gédal sios an dhéanantas an dhéanfá íireach do chud gó dhéanamh leis na seirbhísí sláinte trí gailige. No an fiún tar an íirecht. No, just ó héh muradí ag go baile agus ón GP atá gom is scailin a bhína goin ach las móda sin ní dhéanam íirecht actually and vís tá puinte an a bhaithe agus orcha méallar seo agus chuir sé cuioinmh dom mé an nuhastocha agus caint a bhír bunagan chomá an tatan caiise leis an gcóir le líon agus ról an san maidir le gailen agus rudí a ratharú go gailen agus an slí uanta tá tiáil boscí buinteach braham le rudí astrúchána dhéanamh ar polisathe agus na héanáis rud mar sin ó héh rudí á agriochttaí státe agus bhí mé héin agus rá se go na tuairteach mar annachid den astrúcháin níl sé na rúnta don ná gailgóirsacha nú duine an gáilteach nú duine péirdé. Ní tegan na lína. Ia agus braham hénig go gasam ar an legan béirle annachid do rudí mar sin tuisc go bhfuil an méid san agus ní cheartéis sin dhéanamh tuigim é sin chomá ach tuairme be mé tuairteach fé go cean tamil eile is docha ach is toch een nuorgínín tuags rud bhí a tagart a dhéanamh agus sarcha ar maidin is toch ná. Man de kainter lenah bheith fáilt therapy kainte nú péirdé. Agus seo fáid betás go gurcaghine agus marsanta agus an tálinn go raibh therapy a háirs na blianta go raibh gailen acu. Ach an anna chudáin mar sin ná fuil agus especially de leni yoga. Tá sé anhachtach agus ní dólam go diggin tá an carta agus sarcha. Ní dólam agus túismóirí na gailteachta, ní dólam go diggin annacha daoine sa rialtas agus san airnáil sin actually na fáibna tá ann. Agus tám ciúntach ní lurgaím rudaí agus cheart go inimíiste fád a stocha é sin nó cheart go mimíiste fád a tuairteach níos mó marheallar seo. A bhrídan de chrá swinál mí fa second ar na fáibna eile tá sa choras leinte. Tá an choras nabhréid, mud fósamh nachta ospidal leanaí tá cosint níos mó ná an riamh. Is fáibí seo ach an bhfuil a dú ar rud ag an roimhiúg nó tá fáibna níos práiní an. Well, tá an ceart ag Sorcha agus ag Aoife tá fáib an agus ní amháin de páistí ach freisin de seandaoine atá áras cónathe agus an foran
nachhfuil airnach an agus nachhfuil gaelga acu agus muid ag dul in is bín sé I gcónaí beaganí níos Jackar accent eile a thugáil agus bhíos san ina éigeandála I gáilmh cúpla seachtain ó hin. Agus bhí beagnach gach aon duine don foran san inad sin as tíre eile. Agus bhí sé Jackar iad a thugáil as béirle cúpla acu. Ní raibh cúpla acu. So tá now sa ward bhí forward don foran as an tíir seo, so ní raibh an 5 ceanna ann. Ach níor cúil mé focail ar bé gaelga ach nuair dúirt mé bhí chur ceanta na foran ceistarm agus dúirt mé is cuma agus dúirt sé is cuma leat. So hiic sé ach ní dhearna sé aon iireacht eile gaelga a leabharlam. So tá fáib agam agus go háirithe le therapy. Se, agus an rachfása ag glóraigh seirbhísí gaeilge san ospidéal sa dochtúr. Níl, agus I gcónaí agus méisteach I ospidéal nó clinic nó anad mar sin. Tá póstar mór ag grabha ná a bhfuil ag gompar cluine é sin a rá rih an X-ray. Agus bhí tá an fógra sin tá an póstéir a lán teangacha. Ná tá Francais agus Garmánis agus beaganín idális agam. So bhí siad Harvard ní raibh 5 ar bit an. An méid botún a bhí ag an lipéid gaelga. Bhí siad a creide. Ní léon leis gaelga sin. Fergus cín, if ganfuil tagad chumáin sin do ticail boscí agus an meáin atá an méchad dóchasach go nachrách sé seo aber leis nacht teanga nuatá gin a déir go chógmeach fiheh an géad de réine sa service piblí gombeach goidig ar dolicha an dó go nachrách sé seo churgásta méach rialtas hin féin agin nó an mana sé seo leis an CK ar cholínach éarnach. Yeah, well, ar an geldá sios bhí úna agus áthas orm áil amach bhfuil gaelga ag a GP ag ífa. Bhí úna orm cáig mé rá, mar ní léon gaelga ag ma GP féin ach yeah, I mean, ein team like bacór go mbeadh seans ag gachtainna, well, sa gaeltacht agus ar fud na tíre servís an stáid áil trí gaelga. Agus go mór mhór tuige macáis le páistí, a tógáil faoi gaelga, mar, caffers an saturation of agad, agus tá siad sais a bobble, bhfuil gaelga lord, agus an sin bristor an bobble sin, nor bhíon teanga bháil leis an stáid, agus bacór go mbeadh gaelga ag an stáid. Níor chula mé méall ar an acht teanga sin, ach bhí acht teanga a gcuing beidir 10 nó 20 bliana ó hin le éman ó cuimh. Acht teanga maithe bhí ann. Gymioch serví stáid trí gaelga ag gach chorus stáid ach nuair a dimig éman ó cuimh dimig an sais an fuinemh a bhí ann cumá mar ag an nám díonn sé écht mór measam bhí gach sais. Sin go sé ina phláán nach raibh dúgus rachtú I léir beidir ach begur mé sin na heáin. mé gur raibh sé mar chonig mé an éfacht a bhí ann bhí servís an stáid ag scape amach trú gaelga ach tháinig sais leidú ar sin nó a dimig sé áfacht. Aber Latifa? No, just rud a dúirt bríd an san méallar, ní bháin lení atá gceiste agus tuigim go maithí sin chomá, tá annach a daine ar hena gom héan amach as an bhfuil sé as carcaghine thar san bblianta go óspréil a gcorcaig go do címodú péradé agus ag ammantí atá thó scanrúla dóibh agus mar sin agus scoileann an chiaadtanga gotá agus den nerv tá scum go raidir nervíiseach agus near hiigeidir rudí áirithe a bhí árá go dtíine lotha agus mar sin agus síomh an lothalacha sin. Yeah, agus bhí Bernie Quinn ortí fi bháin ar leirtamach le déanaí méallar nervhí stroke agus
dimig an béle feig tamil, just níor hiig si, níor si ná é sin na hiiscint. Agus go machchan tiiscin sanna go frin tá annachad bhí múncail hénig go gurcaig snóspeil ní mór an béle bhí aige ach dhéon annachad is na Ballantry anna effort is stocha sa South Infirmary ach bhí sé anna jacker gan duine gine bheith leis ó héh tiiscint na dá agus déit mís níos mó dhéanamh is stocha nó déach an HC níos mó dhéanamh marjouler sin. So déantar dearmad is stocha tá sampla duncail Harbh folasach is stocha. Gohfuil daoine an nach chuil an bhéile beidir duilecha nó nach chuid chu compórtach is a réige. As gan dat den bheith caiint mé eile rudí bhaine le lais agus na héanáis rud mar sin, tá se anna háach. Se agus camerará doála hénig nó hagna bilio go táchaáin nó bilio an dochtúirteach in réigeteach an deirs léimiad an sin bíarm am go chéile dogtín an béirlech an fechan ach tá ceist agad sin seocha chuirde agus taringe sinsteach ábhar eile dar nó tá Bernard Laster príomhhaimnach an HSC nó bhhaimnach na Services Sláinte arán nachhuldóchan airgad do thuirteach an rialtas do chósaí sláinte agus go méid go cínte dochar a dhéanamh dochar dá bhár seo aber airgad nach méid ann a gur taide strócanna nach méid ann a gur taide ailse. A bhríd ar chóir an rialtas feith tuairt níos mó airgad an gcóras nó an gaithigh an córas sláinte fáilm chunas marachta leir meag an. Okay. Garrod, Níl an targad acu chun servís a chur ar fáil. Tá níos mó daoine sa tíirse ná bhí riamh ó aimseo an gáta mhór. Agus daoine ag dul níos. Agus is demand-led é an servís sin. Níl éon ráha acu ach freastal ar daoine atá ag teachtasteach san ospidéal ó sin. Ag an taobhheile tá a lán agad curtha miú ag an feiminas. Fecinn tú tá na soilse an 24/7. Tá na riomhairí an 24/7. Tá na clódóirí tá na Xerox machines, tá gachrád arsúl, gach éon nóméid, gan an foran a bheith an agus iad a úsáid. Níl éon bhí survéid blianta ó hin agus dúirt siad gur le iirecht an bheag béis siad in an 3 quid den costas fuinneamh a laidú. Agus ní dhearna siad fag faoi. Tá sé sin dochreite agus man se a bhí bailin fergus cína haint seach an seo agus dá an scéil deirtla margus gur an ceart go greibh tan gur 8 ví sin ceart go ach gur éala ceanú a scéalfád is tócha. Ach tá mar dúirt bríonn seo beidir go airgad a chahabh go éfachtach ar chóir martá bhla mar hampladárta íonis agus an racata ann ar chóir go méach ar an Services Sláinte a chruthú go gaigh siad an targad go cíalmhar so a dúgtar breis airgadóibh. Yeah, is cór dar lomsa, yeah. I mean, dá méfág éiste leis na daoine tá garrán mé eile an choras ceafá nach raibh éon inistíocht ag dul isteach ann in échar ach bhíos ag brathir statisticí níos luatha agus i fiche chamar €3,000,000 an duine sa tíir seo. Níos mó ná an man don éireantas fiche seacht ná tá ar €2,000. Right. So tá lán catachas. So trí fan géad níos mó ná Yeah. Agus an Germán an tíorthas irde agus caitheann siad €4,000 ach tá siad a bhhaid níos sinne ná an tíir seo tá éire anna óg fós. Agus tá 25 faoin géad don catachas omláin don rialtas ag dul ar an córas sláinte. So tá lán choramú airgad ann mar luigh bríd. Tá a lán choramú airgad ann agus caafar réitach áil ar sin rih agus gach blian i ré 10 blian bhí catachas níos mó ná an buséid. Cúig faoin géad ar líad níos mó ná an buséid agus tá sé sin míad lethach neidir conas atá an choras ag dul arsúl. Ach nach sé costas a chudéigen i dhéisiú. Cadé? Nach sé costas a chudéigen i dhéisiú. Chumá má tá géan choirslaintar a dhealsú, caiite méid ortha airgad a chahabchan éach má túil, as an sin caiite méid rúfás a eile a chahabchan rudí chuir ina cheart nach sé sin chumá? Yeah.
tá an ceart go. I mean is vibe an a jacker atá gist agus beg sé dul in olcas gan áras mar tá an déan dul níos sinne agus tá agus rud maithe gohfuil míad ag marachtáil níos sinne agus beg catagus níos mó ar fáil a going so caafar basically an fat a gcure machas agus níos mó sais éfachtas a bhaint as an chorus. Agus dá an scialtá teaxa taketeach chuin, tá déanamh go hanamh inneomh ar péirí annacha. Déir duna seo péidirna tá seo tagart reis go dtíon méid bhí mar ó thaobh cuasaí tangan, péidirna atá déanamh go na leganach a gaeilge de chóirthaí cóirla chun léir rá an dúin, tá jobúntacha dhéanamh go beidir seachas a bheith cáin na drochghaeilge go chóirga me scéim a hananta sé gan ann do gramana ifigiúla a bhain an caidan áirithe fiabhseach Fergus eile. Fergus eile. An méchain jazz le Ní bhíon mór an Fergus machán so. Carnú. Carnú. Fecha chuirde beg ífa gan go topic an dóid go dealah leis an molla sin ó Fergus eile go chóirúna bheith ag molla seachas a cáine. Yeah, well, tá pointe an a bhahan son, like Deir me gcóí even nó héh na miléin agus gachard go bhí déanamh lá ní gléistecha go bhfuil anna háach rudí darfacha a bheith á chur amachchain agus samplaí maithe a chur os cuairdaíine eile agus cunsmar, cos nuair even fiú bháin ó héh an cuairla nuair bhí mar caiint mé eile na polisa agus an 6 astrúcháin gná astrúcháin. Bhí 6 seachtartar daine. Yeah, but anyway, so yeah, samplaí maithe os cuair na héine, yeah. Great. Má an taisteán os tucha sí mar sin. Fech began é agan sin leomh chuirde ach bun mhíocht a cháil sin banil Fergus Keane bríd na crá agus ífu ganhfuil bhílinn gur míle maithagah agus me bhíle bhuichas chamáile sin bhar an léircháin fach na drisco le léir an chlár Ruth Kennington a bhí man foiime sílan í fioclíoch a bhí man rúnéachta agus pe léamach a bhfuir linn inis leis na scéalta sport. Baim drá sé rís an tam céine a mórach chuoich lug le neart chutí brathe eiletíh ach gotí an tam sin slán bhile.